Yare koba tokoba naye kera rituko, yare gocha koba egento ekiya sana. Yaani ogokwana oko togokwana iga iga enkoro yane eigwete buya, amanyinga akominyoka buya. Enkoro yago eigwete buya? Aki. Bono gaki ng'aki. Ee igo. Amaene naro naigure enkoro yago esiterire inki inki. Enkoro yane egoaka buya. Yaani naigure aro buna noche naye kwaeire okoboko gochia abwo, naigure buna enkoro yago egoaka eeh. Noigwete buna ngigwete, feelings mbwate gocha ase ore nomaete buna chire. Yaani naigure through through ogoaka okwo kwa enkoro naigure. Igo bono, amang'ana ane nonyancherane. Abagaka omonto are taiyo onya gontebia amang'ana gwantebirie, onye gwantebirie amang'ana ya ekeene, igo mbuya. Nanya konyora chinsa chiane ngosari gotebia omonto egento getaiyo. Igo omanyete Nyasaye nabwate esababu, okaganya nyabete, Eh. nyabete inche. Nabangete toche koumerana, nakonyorete. Tororana na obokora nkogotebia. Bokora barabwo Ase inche omanye ng'a nabo. nobokora, Yeah. koimoka korwa inse ang'ende gochia are. Tinkoba nobokora, tingosaria chinsa chiane chiogocha baka iga iga, gokorigia, oroche ntabwati neba na enamba yao ya esimi, nkobahatisha tu gokorigia kienyeji, Lakini naende kwanyora. naende gwacha. Omanye goteba tari Nyasaye. Egento eke tiga kende step ende. Tari bo. Gwancheranire amang'ana aya? Ebe na nkoboka kera rituko ekemambia nakorora, yaani tore amo. Erabwate naki oo gocha tobana na ogonchiesa. Yaya, tingogochiesera, tokoba omopira esime. Inche tinkoba omopira, igo bono meaning aye na omonto omuya. Inche na omonto omuya kabisa, naende nagotebia korwa ase enkoro yane, tinkonyara kong'aina enkoro yane, yaya. Korwa ime yago. Korwa ime yane tingochaka kweng'aina. Gwasiboka Nabo omanyete gwantebia. nkong'aina omonto omong'ao, lakini inche tinkweng'aina gocha ase ore. Igo bono Aro eke nekemaene negento ngo feel tokweng'aina. korwa ime yane, ngokoeresa. Nabeta nimbwate ebinto ebinge mbwenerete gokora, lakini nas bekire ebinto ebi aside, nachire korwa seito mumbu aria atambe atambe. Aria aro Nachire natambe baka iga iga. nimetie, natambe. Rigereria chinsa. Chinsa chiria chikwarabutire iga iga. Nabo nare kobera seito ndore nonya ne chiombe chiaito. Ekeene. Eh. Lakini nachire iga iga gokorigia. Aye, akamusia, nchugocha, nchugocha nkoroke, nchugocha. Ng'okwogerera bono? Titaki gotsinga. Iga mwago- Aye, nyarukeri. Egwasmairi bono. Ng'okwogerera ore bana aye. Kwani timoreti gosmeri kinde minto ai. Ng'okwogerera ore. Eh, kore mino, ogontogeri mino inche kingi. Nomaete ase nkorara nkai. Nomaete buna Eisho ntarenge. yenge gati Aye, yaye nakio nkobasana minto nde chibo. tari Aye, Tema. nkobasana bobe. Tema. We! Aye nyaruke naye moiseke tokogamba naye, naye moiseke tokogamba naye aye. Eh, tebi mosubati omino. Aa, ritang'ani kwanza koratiga ndare asuka iga toragamba orantei naki? Naki gwateba okoro? Naki Aye, gwateba okoro? nchake chemba nkoroka. Eh? Yaani mo naki bono nachandekire ense eye. Aa, gechemba koratiga igo nserious kwarenge namaene omanyete inche naboga nkomedisa ase eng'encho enchera gwacha gokwoga. Aye, Aye ngechemba, gekogera moiso onde nyancha amo oria okonacha esukuma amate iga aria nachete nere kwoga na ekebunda ekio okwoga. Ekeene! Ekemonto nere gakamorete omosacha iga abwo. Naki nachandekire gaki! Oroche omosacha onye oria abana bakabaikire batano. Abana mbatamanyeti ki abana aba bakori, naki bakorara, naki bakoboka esukuru. Gaki mosubati omino gaki ogokorera iga naende Ah, bono mosubati bono buna tigae inche. tokore iga noroche? Tigae ti buna kemonto agocha iga, kemonto ngocha nde mokwanere mote ingwacha gwa complain. Omosubati buna inche okongosera iga, omosubati buna inche okonderia amariga iga akong'ura omosacha. Eh, eh, bono aye kira ase eng'encho omanyete. Omogaka one one besa okoria okogora echumbi Rende ekobara takuoga atoka ase- takuoga kera omonto amanye ng'a okwoga gonkogora igoro y'amang'ana Aye. y'omosacha na kemonto. Aye tiga ng'ende. Aa tiga ekore iga tiga okore tokore iga. Kemonto ngocha are nimete chinsa chiaye ngocha are. Gwateba ndaraja bache. Ndaraja Kwabarora bagende. na amaiso gose kwaigwa? Ndaraja bagende na na naigure chinkumo chia mpaka inche komonyene narorire. Ngochi kobua nonya omosacha ong'ea kombasana Akira bono ase chindwe. eng'encho ekenyoro eke Akomoria naigure. omorembe nyomba mwane. Bono bono mogaka naki bono kero gwasoka naki otantebia ase ogochia. Omanyete chifairi nchire ororo chire ofisi nkara ebina gete mbire ororo omogambi oria ondatigete. Eh. Bono mpaka nare kobirigereria mbirigereria mbirigereria buya, manye ng'a ng'ai ng'ina inche nasoire ofisi engeni, ng'ai ngochakera. Lakini ngware gontebia gaki omogati, naki bono ogokwambera chimbuche kwagote. Yaya, ti- tindagota mono omogaka, omong'ina, tindagota mono. Naende inche ndire bono tochanueti kwenda iga. Omanyete ebinto binde buna intwe abagaka nkweba tore. Obogambi bono boria nasoire, naende ndoche ng'a bono iga ense yaramokia, mbari konya kobwatia binto binge, lakini ekenyoro eke egento getakeire komanya, rituko keranyore ng'a nabekire chinderu echi chiane inse iga chionsi pi, abagambi karia bagatwarire chinderu. Bakora ng'a nabekire inse iga, baas, ekenyoro eke ntanyorosie. Gaki togingera. Alafu omogaka egento nkere ntete gogotebia. Gento ki eke gose? Omwana oyo okorokwa ng'a Nyaboke. Nyaboke. Nyaboke oria onde ere mbuya are, oyo ne mbuya are. Nyaboke nere ndoche okare konya koenda iga okorora ng'a arabe omoeneno bono aye. Alafu naende naroche esimi nabwate. Esimi akare komata esimi nkomorangeria na esimi igoro are iga rioka rioka. Ndoche ng'a ogocha komorangeria bono oramokwane. Kata esimi eyio omanyete namogorera, okorera chiassignment. Eyio nere egasi nanye namogorera esimi. Naende onye ntagostua buna nagostua ngocha gontebia kwarenge ing'ana eye. Yaya egento eki ngocha gotebia narenge, nabo nagocha gotebia neba maragoba, nonya mambia nabwate eplan ya gotebia. Igo bono tokorigia chingaki tomokwanere gose naki? Naki oroche? Yaya inche bono ekero ndamokwanere aratebe ng'a gose mwangete, torochi bono inche tindi mama omwabo boronge omwana arabase koiranana, nere buya omorangerie aye buna tata omwabo, omoerese ng'ora ng'ora. Gose naki oroche aye? Aye omong'ina, omanyete aye nomoibori, ekero ore omoibori, notakeire kogaidia abana aba. Tari ng'a ache goteba ng'a oo tori mama omwabo tokomo toko tokomotebia, yaya. Eki nege nege negento goteba. Gose bono tobarangerie maragoba tobakwanere riria tore emesa eria tokoraria. Eki tori gogetiga giete igaa omwana oyio akoenda ande extra mile ang'e gokorama. Tari kende kenene kware kong'a, lakini neri ntete koa enkoro yane nyekorere obuya. Buna egoteba. Eh, because ekero nkobera are naye, tindi korora kinde complete, eh, ntakeire kobera ang'e naye, na eki na egento nagunduire, because buna ekero okonyora ndare. Tindi konyora kinde comfortable. Lakini bono iga buna nde iga iga tindochi yaani nonye ne chinsa gose ngosuka chire. Ndoche ebinto ebire boronge, ebinto ebi goflow inywee. Nkonyore iga tobere amo, naende chishida chiane chiroo echirasire. Hello, hello. Unaenda saa ngapi? Ndo nimefika tao nakuja hivyo sasa. Oyo tata nigo naende okokwana nere bakagwacha chinchuko chia ebiswahili. Yaya, iga iga nase nachete korigia egasi, agontebetie ng'ende chinsa echi chiaikire. Bono naki are komboria naki nare ngocha. Oho, igo nere ogokoboria gose Gose gwachire. koigwera egeswaeri gose nateba naki nachire bono naikire etown alafu ng'ende oo. Omanyete bono. Nagotebia ekero onde naye, nkoeba nonye chi nonye intwe nagochi gokora, yaani nonye chinsa chikoenda ntarochi gose ngosuka chire. Konya natwarire obwoba tata naende ng'o oyo okare gokwanera ebiswaeri. Yaya egeswaeri gose nkoigwera egeswaeri, omanyete onye riria nachengi gose nkwane elanguage gete local eng'ao. Nari Etari nache gose goteba. nekegusii gose egeswahili gose egesongo, maybe nario gwagocha goteba naki nobokora gose ki. Igo bono ataete onde esai gose naki? Yaya bono ere omanyete nonye natari oyomano, nataete rero nkore mbeke ebinto eraini, nkoerese buna enkoro yane etagete, erinde mbe sure naye. Tiekoba ninche bweka nkoroche, abanto na abange bakoroche. Ndachie kogenda nsileki, nkoira nanyore ebinto ebisari ebichencheti, settings echi chenchire. Bono aye gechemba tiga tokore iga. Kemonto nointwe tosinyire enyomba eye, ekenyoro eke iga gionsi Aye, pi. aye tari are nachong'era ase mwabasinyire, eh? Kemonto oyo atari. Oroche tikondiki mwana iga, akanyomba akangotongi, epetroli nkorete ere ready. Ah, bono enyomba yaito nero ngiya akora na kemunto. Aye. Kemunto aye ngocha tore tomokwane. Takogera nchandeke egesaku eke, takogera, akamosia naki bono gwantebia. Emechando yago ira mwago. Aye, takogera nchandeke gaki. Ah, wa. Ngocha bono naigure amang'ana ye chidrama nare. Tanga ninche, tiga ngonche nkore ebinto biane bindengete. Ah, kemunto na abasacha babande. Rero oyo, mambi noyo, mambi ngocha are okare korokwa ke nyaboke atebe noyo onde akairete. Ah, wa. Ng'ai aba baminyokani gochia? Ogusuga akominyoki, naye otamanya nankominyoka.